Ecche 25 tarik January 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojorot Jarolsuri 2 nomborot begor huji Buddho Viharot tole ecche Abhayadana Forest Monastery-r jagi udo Buddhist missionary Dhamma Tour-or idu lumonagi, sei uddecche idugor sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagunor Buddho pujo loge dhormo sobha ayojon gorana. Ei holabot begottun ekke Buddhore, dhormore, songhore bondona guri, sroddheyo Hiyong Guru Bhantere mui bondona gorong. Se poredi jidukkun dayok dayika ecche ei program-anot mijil oyon di, ei program-an organize gotte hame hojjai tenga poije porisrome bol don. Bekkuno sidu moitri ar mongolmoi kamona gurinei guri bek poran bola sugi odok. Mui ecche jei hodani hobatte jeyong, inini sunine suni poran bolar suk ok, santi ok, ei kamona loi hakkonye hoda arambo gorongor. Jaok, ecche jagi udo Buddhist Missionary Dhamma Tour. Ei nangan hittey di olo jagi udo na. Ar manuj do jadoge te ghum jadon, jadoge te jagodon. Miyo baganot je, miyo baganot jadon, bui guriye, bui gotton. Ami hi ghum jette nahi? Ar hittey jagi udo Buddhist Missionary Dhamma Tour diye pore. Changma ene hoda no suno no. Eto bar dagi dinei di mobile ani switch off goro. Je do gore de. Aro har har age. Mobile ani switch off goro, flight mode-ot tho. Mui 14 bar dakkong, ode do 50 bar obo parang dagi di je do gore. E Changma loi hara hona songsarot ekka pare ne. Ami bala Changma, Changma ba hissu noi. BSF pune tara bejadi, bedhormi manuj. Eto sroddha ejon. Hek kore hele hala, hele hala. Lajeyo to gage sokkun toa bodi ejana dorkar. Henne manuj amiyo. Gecche bejadi, bidhormi manuj hudugo songsar hajattun. Christian dhormo gorot no je, Buddho dhormo gorot ejede. Se ekkan nago jol obar hoda agede nei di. Dekko na BSF punore roibare tum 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 dul bacche de o. Dekko hi nahi, ono jone. Asi du no je idu itte ejon, punirbo, punirbo dhori bondona goron didi. Buddho dhormor proti sroddha age ene, man gede ekkan bhokti age ene te. Bekkunor do nago jol ona dorkar. Proud feel ona dorkar. Bhodro ekkan bebohar gorana dorkar. Ha hijeb sunibo jara hoye, nana honge do ekkena ami, ami ole do ekka sare. Gorot do bella ekka holorobo, holorobo hoda hor rongo tongo guri. Buro buri gorba bera ecchon gorot hole je ekka bhodro guri aro ekka thano gurinei. Mani guni manuj bera ecchon ole thik se ni iye ben. Allah, Allah gotte sunyo nai BSF puni. Musulmano dhormo gorot jade sunyo ina hona tumi. Jisu, Jisu gotte oi sunyo goi nahi laba laba gotte BSF-une. A idu hitte sale? Pundiribot, pundiribot tenga hoi, tenga dan guri jan aro bondona goron didi. Ini sene se ekka nakko ojol noi, proud feel noi. Jare iye mana guri guri ecche de, de, de. E Changma loi hara hona jo. Helan no. Mane mobile an switch off goro, switch off goro, 50 bar dagi dine, o pet pat, pet pat, pet pat guri de. Sen de hobor pai de, ami hi dhoronor manuj. E senotte jagi udo, de senotte nang de bocche de. Gum de jette amattun, nijo manan, nijo sormanan nije nei. Nijo dhormoan loi nije ekkan proud, gorbito feeling nei gudigi. Eto bejadi tejadi nei, ama Buddhobo salam guri don di. Bhodro ekkan poribesh degana dorkar. Se jagat ekkore mane puk pak, puk pak, oi huluk pani maj dekkone, tibuk tabak tibuk tabak. Ei sedokke ama ini. Gang hoile bandoro dok, iye, pun ranga bandoro dok ki ama dokkani. Hu ha, hu ha, dekkone hona, hu gotte hona, oile noi hona. Bor hoda holo bhante, rago udi pare onek jonottun. Hintu gecche oide. Sigun do bandor, lej bola, gaje gaje thei. Ami do gari gora plane-ot sori pari, manob. Buddho manob jati, kusol okusol hobor pei. Amare hi edok jaga pore, jogora pore. Tar mane gum de jette amattun. Nahi man giyan amar, nahi ekkan proud sodhormo loi, nahi nijo hamboi nijo niti loi hina ekkan proud feel guri. Hom. He, senotte hono, ekka hono, hiju jol gurinei ole, hiju norome puranye nakko hune mui oleyo. Hono ekka manuj jagi udonni. Pittimir manuj Buddhor sikke penei bei sobani porelli huji. Buddhor sikke no penei joto risi muni hanodon, Buddhor sikke no penei. Se jagat Buddho hulot ami jormeye. Sei Buddho jati jormene jorme Buddho dhormo pelene pele aro onyo dhormo jiyedi. Ei gum jette ar. Hiya? A edokke henei di. Edokke manyo posa bade jan doi di. Nijo dhormoan loi nije ekkan proud feel no gocche, sobiman, gorbito hoide jenare. Se jinissan ami hobor no pei gudige, ami hobor no pei ama posa bagunore hoito di no parir gudige, bago noi, phebuyo noi, odon se manuchun. Ei sigunottun nijo jador proti, roktor proti, dhormor proti ekkan tan, ei jinissan nei gudige, ei dhormot gele purut, o dhormot gele purut. Ami do haro dhormo ingse no guri. Haro dhormo ingse gorana gom noi, hintu nijo culture-an loi, nijo dhormoan loi, nije gorbito feel gorana, seno ekkan tor munichor ijebe gom, son manuj ijebe tor daitto age, ekkan lokkon, sulokkon se. Culture, tradition, dhormo, niti hissu ekber nei. Ei, manyo loge ejer current, manyo loge ejer, manyo loge ejer. Manuj ijebe se tomar value no olo tar munichor. Ja dhormo te paladok songsarot, je jatiye je guribar lak gurok, Allah dagi Allah dakkok, je dagi dakkok. Hintu amar Changma jat ijebe amattun ekkan tradition age do. Amattun ekkan culture age do, amattun ekkan dhormo age do. Seno hiju jan na tui ekka, seno ekko hobor pa na tui. Ai hono beyalla hobor nei. Ei senotte jagi udo. Bhante senotte onek somoyot ekka jogar pariyo hoda hoi. Dole na gocchi puranyo guriyo. Ei jogarbo sojjo gurinei guri jodi oggenot hiju gyan jagede oi bala je tomar obode. Odhormot jodi ekka dhormo jage guri oi je suk santi tomar obode. Durniti dussilot jodi ekka susil, suchetona jodi jagede oi, mongolan je tomar obode. Osroddha, bel neiye manuj, bile side manuccho jodi ekka gucche iyonde oi, sroddha hiju utpotti oide oi, mongol haromot tumi nege moge suge debade. Po saba loi gore giritiye suge debade. Ei senotte jagi udo. Ami degecchi gum jette. Onek manuj ami gum je. Jar bole ei obosta amattun. Gelle baro tara ye honna hodon nei. BSF bile ekko ejede jol gura bile hiyonne. A tumi hiyongot ole ole ejo honna hoye hijeni o sibe. Hiyongot je ole ejo hoye de bile hi jol goro suge boite no jano. Ei dugo manye ye hoi donne more ekko BSF bile hoye gidi. Seni hole di. A ejo ole hi hongot, ejo ole ejo. Ar lokki guri ekka se boi toi no jano. He paluk paluk nitto ijek karon hoyede bile siyo, oni hoyede ne, tui ne hoyot hi na, honna aro hoye more ekku. Ekko bile ittun BSF ejede, se security bo ne honna chowkidar bo honna eje bile hoye gidi bile odonne. Je toma manye je mui moni sengera ani nangan monot guri no parongor. Mere hoyon de. Dekkiri, sade si. Bejadiye, bedormiye ene amare jiyeban di di jano. Je jagat ama adorso ani, ama bebohar, amar jador proti, dhormor proti, culture-or proti ekkan je tan, ekkan je sroddha, ini denei de tarar mon goli jebode lakkanot. Heto sroddha te ekko bidhormi, bimanuj, bidejottun onyo jado manuj. Mosjidot no jeinei, church-ot, dhormo ghorot, girjat no jeinei, je Buddho mondirot ecche, sibettun jol gora porette. Ar tumi edokke tibutta tibutta jol gora hoyede bili. Mera hoyonde, ei idugo manye hoyonde gelle ei je edokke gurinei. Te hudu jale ami. Sette nijor ekkan je ekkan ijjot bijjot, man gyan, nijor ekkan culture loi bile ekkan attomorjoda, dignity, ekkan self respect jinis lage manuchor. Jedokkon monjode ei jinissani noi ebo ekko manuchor bidire, ekko adamo manjor bidire, jador bidire, igun bala no obakke hai. Sette discipline ekkan jinis thai manuchor. Ja hok, Buddhist missionary Dharma tour. Dhormo tour. Dhormo mane hi? Dhormo mane ole prokritir bidhanan je bekkunottei soman, bekkunottei ek dokke guri apply oi, senore hoide dhormo. Tattei alada, nak lamba hinette bile tattei judo dhormo. Edar bile nakko lamba hinette, nakko badi hinette tattei judo. Suloni lamba hinette bile tattei judo, suloni muriye hinette bile tattei judo, seniyo no. America hulle hinette bile tattei alada, ar Bharodo hulle hinette bile tattei alada, seniyo dhormo noi. Dhormo mane jen prokritir bidhan, jen law, jen niyom, jen ore. Jemon, ei hattabo iriyo dibe jori poribo, modhyo akorson shokti hoide, bogganigi hoide. Iriyo dibe jori poribo, sen olode dhormo. Ibe jodi ekko bhante yo jodi iri dede oi, puk guri jori pore, siyen olode jori pore, siyen tar dhormo. Ekko jodi pattore, Christian pattore jodi iri dede oi, ei hattabo iriyo dibo jori pore. Ekko jodi Hindu sadhuye jodi dari lamba, sul lamba gurinei jodi iri dede oi, iriyo dibo jori pore. Musulmano mulubi ekkore peja poja dari gurinei guri jodi te jodi iri dede oi, iriyo dibo joribo, haron jori purana tuor ole modhyo akorson shokti, gravitational force agede, te jori pore. E thik munichoror olode hattabo iben no saide je more docche de manuccho bile bhante hul mureye enette mui jori no parim be, te siyen no sai. Musulmanye darigani lamba, mulubiuno darigani saotte bile hattabo mui jori no parim be, siyen no hoide. Je kuno ekkan jinis ugure tulinei iri dile jori pore, modhyo akorson shokti agede jori pore de. Siyen olode dhormo. Thik sedokke munichoro monor bidire okusol jokke jage, odhormo jokke jage, obinoy, dussil jokke jinissen jage, santigen ta jaganot thei no pare, osanti oi seni duk oide. Christian henette bile te iri dede, senotte bile jori no porette, senne noi, hattabo. Buddhist henette bile te iri dede, senne jori no poribo de, senne noi. Buddhist-e iri dok, Christian-e iri dok, Parsi-e iri dok, Hindu-e iri dok, Musulman-e iri dok, hattabo iri dile jori pore. Ontor mono bidire trishna jage, bojong chetona, bel neiye bedom, sedam jara chetona jage, se manuccho dugi oi. America huller jagileyo America hulle dugi oi, Russia huller jagileyo Russia hulle dugi oi. Jarol suri hulle ok, ulu suri hulle ok, Homola Nogocche ok, Bihari ok, Tamil ok, ontor mono bidire durbhabona jage, ta jaganot santi jinissan thei no paribo de. Iben olode dhormo, babi so tumi. Rag je munucchor gottun ude, rage girgiriye, Buddhijor jagileyo girgiriye, joto bej udibo, Hinduyo jagile, je hono ekko jagile, jar jakko jan, raggan utte hanani gorom oye, girgiriye, onege mojjo jan, ei santi jinissan ta mono bidire thei no pare ar. Opobitro, o jinis, bojong, pabo jinis jakke de tar. Christian henette bile rage girgire jem padi jebar rok, padi jebar rokto oye, rage mujjo jebar rokto oye. Tobuyo bile bidiredi santi. Buddhist henette bile senotte rag udileyo te santi de, senne noi de. Osuk o tumi, osuk oiyo jeba doctor bo sidu, BSF bo doctor bo idu jo, ASHA idu jo. Jekuno ekko experience bola doctor idu jo, doctor sahab ekko Buddhist jeyede, mo joran ekka mabi de. Mabi de mabi sai de, sadharon jor, paracetamol dibe de, de jor utte utte hele gom obo iya. Dibe dilo tare. Aro ekko Christian ejeye. Mor de jor utte de doctor sahab ekka sa hi oye. E doctor boi Christian no, iyegano, jorano mabidi, je se simple joran bhante mappe oide jorano dokke je paracetamol dilo de, simple le do. Ekko Bihari ejeye gutka heye ganja ani ekkan barat hotte, "Doctor saheb bile mera bukhar aa gaya, thoda bile check up kar de dijiye." Check up gurinei sadi. Aro je pattochche ar Buddhist bhante bo oyede, jorano dokke sadharon jor. E dibe paracetamol neja. Tare hotte, doctor-che. Ekko mojor manye jeye, o, mojor manye dari lamba guri jeye, ekko nole Sikh jeye goi bile Punjabi jeye. Mojoran ekka mabi de doctor saheb. Se joran jehetu osukkun ek dokke bekkunor, paracetamol-o ek dokke dilo de. Ibe bile Sikh henette bile tatte Sikh paracetamol, Buddhist henette bile Buddhist paracetamol, ibe bile Hindu henette Hindu paracetamol. Accha, ibe do Christian, ekko Christian-o paracetamol alada guri nigile no de. Je ek pada purittun tare dibe, tare dibe, tare dibe, dibe, je ekkoi paracetamol hiya. Osukkun de ek dokke de. Pirithibir bidhanani jodi, pirithibir niyomani jodi bekkani Hindu, Musolman, Christian, Buddhist, hissu no sei guri jodi same apply oide oi, te tui okusol kormo pap guribe, prani hotta guribe, sur guribe, tui dibe bebisar sanda undo guribe, bap ma mangen no goroj, tengedi gadoj, buro buri sor sori tengedi gadoj. Duniyar ojabin bojong. Mot khaj tui, sudur ek budi, budur ek budi, tor nitto hara hoj mot khaj. Te tui sorgot jebe de ene aja uro. Paracetamol-o totte alada noi, osukkun ek dokke henette. Joran ek dokke henette, Hindu bo paracetamol alada, Hindu paracetamol alada noi, Buddhist-o paracetamol alada noi. Jor is jor, osuk osuk ek dokke ole, darugan ek dokke oi. Thik Hindu-ye gorok, Buddhist-e gorok, Christian-e gorok, Japanese-e gorok, Parsi-e gorok, Musulman-e gorok, prani hotta goribo mane ekko poran bolare agat gore, duk de. Sabbe tassanti dandassa, sabbe bhayanti massuno, attanang upamang kattva na haneyo na ghateyo. Protteke moronan doran. Mugor bore bekkune doran de, piregan, dukkan pebar hono jone no san. Thik senottei tara monan jore dinedi, a mono iyot jore dinedi, hono poran bolere duk no do, ottachar no goccho, han maramari no goccho, hosto no do. Mui Buddhist henette bile prani hotta guri no parong. Te bile Christian henette, Musulman henette, Hindu henette bile te habi pare. Iyat tui habile hi tui pire no pai ekjone? Tui ekko manuchchore hap gocchoi. Mui habile pire bile, te Christian-e habile pire no ebo na ite. Musulman-e habile pire no ebo na ite. Ba hugur bo sugor bo ai, mui habile jodi pire pai di oi, te onyo dhormo manye habile pire no ebo na. Je pire pebotte, piregan jehetu pai, ekko poran bolare haboj tui, duk doj, ekko manjore, je hono ekko poranire ottachar goroj tui, okusol siyan pap oi jabo goi di. Te tui hene map pebe goi? Paracetamol jodi same oi pare, te okusolano same oi di. Senotte uguredittun hono ekko manuj, uguredittun hono ekko sorboshoktiman, hono ekko Ishwar, God, Allah, ba hi Bhogoban Buddho bile age gidi mego uguredi te je tui songsaro pabo hamani bekkani gori tui Buddhist henette bile tale sagi sagai tuli nibo udi ekkore, eh? Mane bekkun ek iye dokke guri agede ami. Christian agey pittimit, Buddhist agey, Hindu agey, Musulman agey, Sikh agey, Parsi agey, duniya songsaro jinis agey. Buddho bile age uguredi ekkore megot. Bek manuchchune pap gotton otoso tumi Buddhist henette bile bana tomare mui consider gorim be, doran huli dilunge tomatte. Enne noi di. Se agey bile Jisu darigani lamba guri, suloni lamba guri. obo. Bek Buddhist-un, Hindu-un tinun bekkun norogot pottogoi. Bana Christian-un bile tuli nimbidi. Ei jinissan noi di. Haron to babore maroj tui. Tomare maroj tui. Ottachar goroj. Sor sori tengedi gadoj tui. Prani hotta gocchoj. Hajar hajar puran bola mare pelloj tui. Sur gocchoj. Manyo bui jobin hari loyoj boda di tui. Morami. Bulon guribede aro tui ekkan hoda hoi no pare aro ugudo guri maroj. Uju hoda ba hodo hoyan. Ei morami odhormoan agede tor, sengotte tore sagi loi dobo gili, sini noi. Bek okusolani odhormo hajorani age, tobuyo bile tui map pele de 200 koror tenga agon de, ei, sini noi. Songsarot onek munichore tenga loi bengagon gujka. Onek somoyot bekkune han se hoda no hongor mui, pittimit je honest manuj agon. Hintu songsarot onek somoyot tenga loi onek kisu jinis gori pare, benga oi jai. Kormo phol loi tenga loi benga no oi di, ei nyo bal pora. Ukil hini pare i, ukilunore hi 2 lakh tenga dile goi de noi de, odani pereret gal madi don de ukilune. Gal madibar certificate pan doi de uni. Othocho hap pocche tui manuchchore, ekko manuj habi pelloj Bhogobane no degok, ukilore goda bangi hole goi, "Ukil sir, 5 lakh tenga dim, more ekka bebosta gor." Oi de dok dok gurinei tor dunnei dokke oi hobo de, ukilune goron de siyan. Perere gal madibar certificate pan de une ukil mane olode. Tenga pele guribakke. Ar judge-une yo han. Bijarot bojole judge sahab de, judge sahab murbigun edokke gurinei. ABCB yo hani. Edokke gurinei. Mui dekkonge ABC bo hai se hoda do no hongor ni. BCB murubbiye jokke mokoddimat bojibak, igudubo BCB re mui no hongor onek somoyot. Ui tare vote dede sibe, nole tar loi song porede sibe, sanda gundo guri garai, duniyar pajini guri garai, tatte bari sari no patte punishment dileyo padol padol guri dibe. Jibe gom no pang mui, jibe iyere sibe ekka dujot pele uri uri juribana, ure soddo juribana. Goron de onege murubbi. Benga onde. E judge-une yo benga on. Senotte. Yashwant Verma, Yashwant Verma, Delhi sidu ekko High Court-or ekko judge, Delhi High Court-or judge mane babi sa, Delhi sidu 3 koti manuj tande, 3 koti, 300 lokko manuj Delhi sidu tande prai. Sei High Court-or judge mane sane hudukko babi sa tui. Ama Mizoramot 10 lakh manuj loi idukko babi sa tui, 300 lakh manuj tande sidu. Sei Delhi High Court-o judge Yashwant Verma. Delhi High Court-o judge hene hene hi hudu ekkan te hamot jeye se bidiredi pabe babore no sare goranot agun bacche de. Goranot jogon agun bacche ururut guri agun mariye domkol bola manuj than do sedokke fire brigade ton de Ingrejidi. Fire brigade jene je dum dam ladi mari mara undi janaladi bangi bangai sommondoi agune docche de. Jogon sommondoi biji biji guri pani marade ekko roomot sommondoi yo ek room tenga. 30 lakh, 30 koti na 35 koti, 30 koti, 35 koti. Ha bap dada guri no debi ami sidukko tenga. Ami anye de gari kinile se pai gari obo. 30 koti, 35 koti, ekko dibe tenga de sigun. Se Yashwant Verma, ei kuno ejo se soler se parliament-ot tare iye guribette, to se iye guribette. Babi so tumi, cash tenga, hagojo tenga jodi 30-35 koti do ene baredi thoi no pare manye, bank-ot thoi bande sorkaro niyom 30-35 koti tenga. Cash tenga jodi ene batte room-ot seddera guri tar 30-35 koti pori agonde oi. Bank-ot hudukko thoye te, soy sompotti sona rubo hini no hodokkani thoye. Te clearly dega jai de corruption no gurile munichore ekko judge-o sagori guri pare. Bej ole 5 lakh pebo, 10 lakh pebo ek maje. Ei 30-35 koti tenga, goro soy sompotti dukko tenga, hamakkai corruption. Hiya? Guj de handa igun iye guj kande edokke gurinei. Tenga poije pele, ei se pele, ei se dokke. Pirithibir manuj, onek manuj tenga poije dinedi buk guri paribe, tui suk guri paribe. Rangagan hala honde, halagan ranga honde, senotte ukilune gal madi don noi je tenga dile. Perere dibekke. Tor hissu hoyo no poribo. Tenga bo dibo degele gai gai nei de galani, nei de uboyani, toge dagai madi don de lawyer-une gal. Songsaro manye do sadharon manuchchore tenga loi lubot benga oi jandoi. Kormo bole benga noi, inni. Mane to abore majjoj, tomare majjoj, ohondoniyo pap gocchoj, Buddho roktopat gocchoj. Motte somoyot bile hotte, "O, mui bile sorgot jedung, norogot no jedung, hiya?" 500 koti de tenga hameyonge, 500 koti bekkun tore fele di jin. Mere ekka sorgo mokke dibar. Nei. Kormo, kormo phole gunyo hai, mo une une ho. Bhante, songsaro manye gujke paron. Kormo aro kormo phole gunyo hai. Gunyo hai, moranar pore. Mui bile je ekkere Mukesh Ambani bile, wa, Mukesh Ambani. Mizoraman, madana boide boide paleleyo, Mizoramot jidukko manuj agon, 100 bojor pale paribo de, Mukesh Ambani boide boide bad di paribo de, jidukko tenga agon de. Mui Mukesh Ambani sede sendoi, babore ekladi, mare ekladi di paribo na, odare ei sedare sei gori paribo na. Idukko tenga agon de sendoi, no pare. Kormo phole gunyo ai. Ei senotte Buddhor sikkya ole siyen. Tui bile dhormo bodol gocchoi? Mui bile omuk dhormot jeyonge sene map pem hoide na. Jor udile jehetu same paracetamol, rag udile jehetu jar ragotto jar osanti sristi oi, monor bidire ohongkar pap jage. Mano pubbangama dhamma, mano setta manomaya, manasa se paduttena vasati va produsto huluk, hajor mondoi je hodan de sat, je haman gotte sat, haron monanot hajor jakke de, ingse pap jagine jagi, je bojong hodangan hoj, je bojong haman goroj tui, tato nang dukkha manneti cakkang va anapayini. O, ei gariganor loge loge sakka bo je ene ene guri, ene ole guri, je hune hune gariganot thaj gocche guri thaj. Ei guru gari sakka bo yo ene ole guri guri garigan jindi jadot sakka bo je bacche guri thaj guri guri. Ei dukko sokkore bo munuchchore senne bacche guri thaj diyotte Buddho. Mone gorocche mui bek songsaro pabo hamani gorim, ojabinen umore pele no dim. Rakkan umor thedo ek budi, luppuno ek buk thedo, mogorami ojabineno nitto morot jidong no jidong. Tobuyo direct bile shortcut odi bile pet uttong oide bile sorgot. Se dhoronor noi de kormo, kormo bole gunyo ai. Ei iben olode dhormo. Senotte dhormo iben olode prokritir bidhan. Tui map no pebe. Ar punyo gorile, punyo pholan tor je punyo pholan tui gom supholan bhugibi, pap gorile pabo pholan tui bhugibi. Ekko manuj dekkonge, indi no hom jaga nangan. Ta babore macche de. Ladi macche de. Ta babore ser generation solette. Poboi bappore mare, aro ta poboi tare mare, ta poboi tare mare, ta poboi tare mare guri ser generation solette. Ami di generation dekke, baba dagi di generation dekko. Duk guri. Ekko munuchchore de ojabin manuj ta babore ladi macche de. Pitte de, tam, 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 ladi macche de ta babore. 15 din bidi no jai, angi sal silette sono sini sal sokke dinor. Se manuchun ikkunu 90, 95, 100 bojor oyon de, dokke gurinei. Mui no degong, siyen baba dekke de. Aro manye dekkon ni dokke gurinei. Ta babore marinei 15 din bidi no jai, sono sini gorot sal silede huk guri guri berai dabana bangede. Bojor tige duk pelo, ta babore latte yede tengan bangede. Tenga poije soy sompotti uri gelakkoi, theng banga munichoror hi aram obo na? Hi? Ekka guri guttebo ladi mara gele hottoman sulo yamonor ekka ga ole. Thengan pok guri jiber bange, siber hi jontronar ekkan sima thebo ne? Ei bojor tige soy sompotti, dhon sompot urode, urode, urode. Thengan je jere diyene jontrona otte otte padol oye je leng leng guri je adi pare. Pappan je hoi no jai, thengan bangine bangi. Na bile ta pore ladi macche thengan bangine bile pappan honna jeye no bebo senne noi. Ek somoy ta pu, puroni amolo pu, ta pu yo ikkunu 70 bojor oyon, babi jadu se manyor bappoi ta babore ladi macche de. Ei se ta pure lega pora ei se do sigeye hintu boli balai aro ta puboi tare macche. Leda oi song macche de, adamra oi song. Se di generation gelo bo. Te aro sibe pobo dangor oyede 2015 hoite 20 bidire ei somoyot. Ta babore macche de ekkore no hom, ek hobor pang hudu honna sigun bekkun sinong mui hi hoi. Ta babore bugut udit marette puk, puk, puk mane marette nang mo jabe jabe ranga sikchik gocche goda. Moribo de, Ta pobo loge bole no jine buro oye de, ta pobo dangor oye, atteng dangor hokta hokta manuj. Eju bubo ugure udi der sega sek guri dilo no sere buri dum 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 gocche pele. Mora hijek kare ra atteng mori morette de. Adamme paralle jene je mora hijek kare deba do je jong harile yong do. Enya enya guri tin ser jon. Aro sibe huttun aro hoyon. Jao, mer no hele do patturu turu. Bobissote hi obo? Enya guri ta poboi tare, ta pobore mare, aro ta poboi tare mare, ta poboi tare, enya enya guri soli jal hoide. Kormo, kormo bol honna no jai de. Aro ekkan adamot indi indi dun, seno. Tammare ojoda hoda hode hode, ohoda hode, emon ekgemi guri bile hoye, hano jeye tide ude so. O put, dangor ode ode tui emba dangor oyecchi, edok more hano jeye tide habe baracchi, eni hoda hocchi. Hekkore soba sal lubok hoyede bile soba sal lubok to. Ei sibe maj mulo bidi no jai, soradi, bor soradi pani one dokke iye noi, pani one baji jeye de. 14 oringe dor song togeyon noi de sugno banne. Ar sugno ban sibe hi soba sal lagede. Tor ekkere lugibe de, lugibe, bojjebe de jebe, put ekkere soba sal na lugok kono jone sugno ban dokke de bili. Tammare eto hojola pire pudeye bojong hoda hoye ai, tamma gel dede. Emon baji jeyegoi, ui oringe dor tega doro tole oringe dor jong togeyon de sugno ban de ai. 2 sapta, 3 sapta, 1 mas, 1.5 mas, 2 mas jong hub toge toge royon sugno ban ar jeredi. E soba sal lukke de. Mane tui songsaro pabo amani guribe, tobiyo mukti pebegoi senne jagani. Na antalikkhe na samuddamajjhe na pabbatang vivarang pavicca na vijjati so jagati padeso yatha dittho monchebong. Na antalikkhe mane oi agajot oleyo je pabo kormo bolani tore. Se hotte pele not sotte sotte bum guri poron didi manuj. Agajot uri thele goyo. Na samuddamajjhe, oi samudro bidire ok mone hole, no ugure ok, tui jahajo bidire thakkoi mone hole. Kormo bol purele jahajo dubi, dubo jahaj oleyo pani some, nole oxygen buroi, je hono ekkan oi. Titanic, Titanic ekko film toyo do 2006 sonot. Titanic sene je onek munuchore hanyon famous oyede. Debe dayo bile iben mane dubei no paribekke hoyon de. Seto shoktiman Titanic jahaj. Je dubbe. Somoy ele dube de. Sokke dinor prithibir sorboshrestho dol jahajchan olode debe dai do seleyo dube no paribekke. Eto dol, eto iye loi baneyon de ei Titanic-ken. Somoy ele je dubo pore. Ei na samuddamajjhe, samudro bidire oleyo kormo bol sele joto hebar mari thakkoi ar tui bidire somi thak, se moribe. Na pabbatang vivarang pavicca. O porbodo bidire se hotte gui utte utte moron, dur utte utte moron. Osama bin Laden oi 200 foot ne 300 foot o bidire gado bidire somi roye de, je majjon doi. Kormo pholan, pabo phollo baji udile gado bidire 14 bo tala mari thele royo tor je kormo pholane phol dibo goi hotte. Na vijjati so jagati yatha dittho, muncheyo mane pucche pelana goi mane hoi no jana. Emon ekkan prithibit jaga nei de, jidu somi tene te, polle tene te, pabo kormo pholottun baji paribe, pappan hada jai oi, map pelo, mukti pelo, se jinissan nei de jar obo. Tui je hono dhormo abolombi oi. Senotte kormo, kormo phol olode Buddhor sikke ole bekkunotte. Jao, 10ta 2 bajilo. Aro hakko. Ecche je onek manuj, ami Buddho dhormo hitte peye hobor mane. Buddhor sikkegana nijere nije eto pobitrota. Loge hormo, loge phol onek somoyot dega jai de. Tui ekka babi sa, Buddho dhormogan sagi sibatte ole hi goribe tui? Sadharonoto ekko manuj bappoyo haja sakkere pabili, poboyo haja sakkere pabili. Ekko puoye bap mattun umore salami no pare. He pare nahi? Hono puoi bap mattun salam hene hei baji jei no paribi. Baji jei no pare. Sega hur ekke pai. Phol pai di. Buro bap mai bile ogoman udine udine iye udine ba hono ekkan gurinei bile salam gocchonde puobore. Se puor hondon nei je pa. O ma. Ei ojonome pai di jani oi. Bap ma salam hei no pare. Haja sakkere pabilikkottun. Bappo Bhogobano dokke ikkunu. Pobore salam golle ene toribo, salam tori no pare de pobo jiboi, bap ma salam. Kintu je same pobore soromon banei docchoi tui. Soromono baneye do silo loi puriye loge loge tugut guri bondo nagor ekko saji urayo no udibe. Dekko ne honobar? Nijo jormo de posabagun ene batte haja sakkere posaba salam guri no paribe je norogot dabe ne para je aguno pele de para hoide. No paron do posabai bap ma salam he. Hintu soromon banei dogi, ei ikko banei dogi, ikko salam gor, ikko saji urayo no udibe. Hiya? Sil dangor oyede, dhormo dangor oyede, dhormor shokti oyede, Buddhor probojjito je haboran urinei uri. Dekko ne no dego tumi, hobor pone no pode o. Nijor pobore hamene nadinnore salam golle, adu toj taj goron je nadinnore soromon banei didai, atte boi salam golle jatte hissu noi, ekko saji ure no dibe. Buddho dhormor shokti debare no. Thik aro ulto, 7 bojocche pobore, 8 bojocche pobore tui soromon banei didai, hintu tui salam hei no paribe kuno aro. Pobore salam guri paribe de soromonnere, soromon paboi tore salam guri no paribo ji, haiya sil beje de da. Buddhor probojjito pobitro dhormogan goron gocche gudigi, bap ole yo atte ole yo salam hei no paribe atte koi. Karon dhorme dangor oye de, sile dangor oye. Ei Buddhor sikke dokke dokke. Hintu ene batte manuj hajar bile ekka bile onyo dhormo loi hocche di, onyo iye loi hocche di. Bappottun hi salam hi jari paribe de. Hi Buddho dhormot soromon ogi bappottun salam eleyo hicchu no obo sokkene. Hi omuge bile omuk dhormot bile ekka mattor oye oye di bile somuk dhormot bile mulubi oye de bap mai salam gotton de bile hi no pare. Buddho dhormot pare de, o Buddhor pobitro siboran urinei uri jokke. Buddhang saranang gacchami, dhammang sanghang saranang gacchami, ya jokke doj sil loyo. Songsaro manye salam golle hissu nei ar ekkano. Ei Buddhor sikkerini olode hodokkani loge loge hol. Ei je onek munichor je gelle hille tumi je ajar batti angeyo, ajar batti di. Hudukko munichore de picchot janne, uguredittun hono ekko munichore bile rokke guribogi. Uguredittun hono ekko Allah, Issor, e dhoronor ekko Bhogoban agede, sibeyo rokke gorede. Sibe bek dukkoni amare hade di pare, bana tare dagile obode, tara soron golle obode. Onek munichore bichchot jan je sedokke manuj. E Musulman, Tosulman, ei se Issor Allah badi do igun. Mane, prithibiyen sristiyo te gocche, te baneye, toreyo te baneye, edokke gurinei. Ar baneye ole baneye tore, atteng benga guri, Bhogoban babu hanare hitte sokkun han guri baneye. Ujokke he morer bejara hoi hajar ole hedo, hoi ujot ole hedo, hoi guttet ole dido oi ladi. Eto sorbo shoktiman bile te manuchun banai, songsaran banei pare. Hanare hitte han guri banai, ujot kade ade do goda se bukkore buk guri, pet pire gore rohor no oye, sikko jora rohor no oye, hoi no pacche guri hitte banilo. A poripokko hitte no bana. He. Accha, baneye ole baneye, ekka munichor monottun raggan ar luppan hoi didai baneye do, do hocche no bajeda. Ar bekkan jokke te banai, jemon ei je sound box-o je baneye. Ikko di parede system baneye, ikko mane parede. Sound-o mone hole dangor gor, mone hole sigon gor. Haron je engineer boi baneye, je mechanic boi baneye, te jane hini do baneye de ho. Te thik todrup, Issor boi ba uguredittun hono ekko sorbo shoktimane manuj jodi banei do bilinei, peret, peret, peret guri luppon, raggan, ingsegan jodi poi didai banei do, santi guri thedong ami ikkunu. Goribokke Buddho, Buddho, Issor, Issor, Allah, Allah, ei se aro maramari goron manuccho. Aro hahi goron, ludo ludi goron, hatenga honna hoi der, haja uluk honna gorer edokke gurinei. Ei ditte baneye osanti. Prithibit hono jone harore no banai. Hono jone udduro guri no pare. Hono ekko Issor, hono ekko Allah, hono ekko Bhogobanore dagine dagi jodi uguredittun ekko hono ekko jodi uddor guri patton bilinei. Ar lungle ajolokke sedokkani hoj pidel aro duniyar manuj hani, hani, hani. Ami bela Buddhist Issor bicchoi no jeyo. Buddhist-un ole omorodok tara hissu jehetu Issor bicchoi no jan, Allah bicchoi no jan tara. Issor Allah bicchoi jiye siguno do hanon morodon boyot dongor dongor guri hospitalot. Hedo Allah, Issor, o Probhu, bajagi, more ekka baja, osukkon gom ok. Je more se somoy ele. Hiya, Issor boi no sune, Allah no sune na hiya? Ekka guri madanot hiju jodi ek sageran giluk, ek sageran no lagibo, ek silon giluk, tele yo ekka buji paribo de hodagani. Eto uju uju, ek nokkune giluk tele yo. Hoi baje pare, baje no pare. Ekkan video degang de tomare, ekka Bluetooth on guri de pai de. Ekkan video degang mui tomare. Ekkan ghotona, Bluetooth on guri de. Jaok, iben ekko dhormo desonar part ole paiba de. Issore Allah tallai pittimit gom no gore. Hoito gome Buddho soronot jeinei nijo iyegan golle. Sang de. Ei. Accha, upasika, tui batti manjocchi? Agar batti manjong, batti manjong. To, ei. Iye, osubidha oyo. Te tumi do onyo dhormo jehetu ek somoy. Onyo dhormo mane. Christian dhormo, Christian. Christian oi de ami. Okay, okay. Hoi bojor olo? Christian oi de ole, olo, balok bojor olo. Huma ele tui sokkene? Mane koloni oyong ami. Mane agedi o je ehonot jam. Tobeyo baptisma no ong ami. E mane kore lone, e ora baptisma guri donni age. Tui hon adamotun de? Ami ole Digili Bakki bhante. Digili Bakki, te ekko hudu thagode tumi? Harung. Harung thagode, sidu hi goro? Jum tum goro de nahi? Kam tam goro, ghor tor age. Okay. Te ekko je Harungot hoi bojor ola tumi? Harung olonge bhante. To bap ma ghor Digili Bakki obode ayo. Tobe ekkene bekkun ami Harungotte age. Te to bujje de hottun elo? Te Harungot. Te Harungot, Digili Bakki bujje ai to. Tara olode Nijat, ami olode iye, Marparattun. Marparattun. Oh. Ta bap ma o mane, ta babe ole Marparattun de ai. Tar ma ole Harungottun. Te tui jamili hocche hoi bojor olo ecche? Hoi bojor olo, 2013. 13, accha, jao. Se somoyot ai, ho? 2013 noi, 2013 noi. 2007-ot atto sinotte loi ye di ai. Okay. Ei se somoyot ekkore mane iye, baptisma oyecche ai, ho? Te tui hitte ajar batti manili, tui onyo dhormo jana porediyo? Ajar batti manili olode bhante no. Mane mui osuk oyonge, motte do hissu no gore. Honi jecche o mane hi hom, bukko hotta de jai de ai. Te mui hi hom, mane balokkani iye de, mo tension nei ai. Hintu pedot do je hissu nei. To bujje te? Mor. Totte manjocche nahi? Motte manjocche. Accha, accha, accha. Te mane doctor-anot jeinei hissu oboson no pan. Boiddo do lung je. Doctor-anot lung je jeyede. Lung je jeyede. Oh, hoibar jeye se. Se akke dino je dibar moto jeyong bhante re. Tobe hissu oboson no pan, atteng lari no parong. Oh. Te hani hani aji aji ta. Mane ami do Christian. Oi, oi, oi. Issore dagi dagi, thombai guri guri. Mane bor mage siyon ni age bhante. Ne tobe hissu do no pangotte ai. Adiyo no parocche? Adiyo no parong bhante sekkene. Oh. Adi no parong yo hi mada pagai, mane to tingani jo sole. Oi, oi. Tobe yo sokti nei de ar mor. Oi, oi, oi. E, senotte gotte gotte, then lodok dodok ke aje hi egan sokti nei, oh, aro. Mor monottun bhabona olode hi, o ma, ami do agedi hinang hoide bap ma amolot amar iye, atte amolot ami Buddho dhormo, gedi utti be Buddho dhormo do puroni o. Te ekkene ami ada podottun Christian oyong. Obo tobe yo, mui amar bap ma ono iye gurinei, mui iye guri sabittena. Te hinang hoide, adi no parongor siyanor proti ajar batti manjong ai de, batti. Oi, oi, oi. Mane o Bhogoban Buddho. Mui jodi osukkan jodi kadolong, mui jodi adi pudi parong, mui to mane ajar batti angem, oi, oi, sidikke guri manjong ai de, oi, batti. Oi, oi. Tobe iyan mui Christian do, mone hissu hobor no pang. Oi do, oi do, oi do, hissu noi, ami sigei dibo. Te sini hoi bojor olo manjocche ajar batti bo? Manjong olode batti 4 bojor olo gi. 4 bojor olo gi, oi. Te idu mui dhormo turo dimme je mui boro gasora mui emme se hattun hobor peye tui ingi. Sen hobor peyong olode mo iye ekko sidu jeye do. Ittun jeye de. Polpo gaj iyot de ai de. Muiyo gorone jeyong hedot. Aya. Belle ret 7ta senotte ecchong oi di. Eneyo mo botto hoide, bile iye Rangajuri dai ecchon ama idu bhat heyon doi. Mane hittun ecchonde nahi? Hoide tara adamot bile bhante ebo, senotte ecchon. Bajar gora jeyonde obode nahi? Bajar gora mane hedokkun sat pat baja jeyonde. Mone bhattong ahi ma, sibe do mondiro nei, te se bhante loi hi guribo de, je hono ekkan iye no ole. E hoi duri duri royong de bhante. Ten tarelle one jogar guri sibe jeyong mui. Mane je gorot nahi tara ghor batte na, se goranot ai. Oi, oi. Mane ranga sula hitte ecchon. Hoide be enikke enikke. Buddho pujo dibonge. O, e honge, Buddho pujo dile mane aje batte ani paribo ni? Te hoide ani paribe to. Aje nahi sara ongo. Mone kore nahi batte ecchon ami. Oh. Mone kore phone gocchon na. Tara honge, sotumot dile Buddho pujo dibak siyot, mo mannigan sire bo nahi. Bhante ekko eje. Sekke gurinei hoyong, te hoide ar jana. Mone hole ja. Eda etton. Oh, sale do te ramna uribo do tole. Ramna uribo do. Te tui aja batti maninei osugottun mukti peyecchi, siyen do. Te hobor payo, sale. Oh. Tobe ye bhante je o ikkunu mane puripunno no ong ya ejo. Ekkere ore sedokke age dore mane hi hom, pedot hissu nei. Mane hone jekke. Ikkunu olode pedot ekkere ore doctor ore bohut bar geyonne, monot bhabona olode bhante no. Mui je ajar bhante manjong, 4 bojor somalo. Te padol panne dokke nang hitte mui padol no pang. Mor mannegan no sirele padol no pang, mai hong ai jeba. Agedi ittun bej norom elede do. Ittun bej norom elede bhante. Oh. Jaro hoi bere no parong bhante. Te se ajar bhante maninei taja oyocche ai. Ajar bhante maninei mane hi hom, bhat hado hi paro. Te bere jere ekkena parong ya, bol sokti oyede ai de bhante. Gom oye, aido icche ajar bhante mani paribi, iye manecche sigun sire paribi, belle pujo obo do bondona guri paribi, te sot utsobo guri paribi, to ajar bhante unani, ajar bhante ani, te Ponchosil Tonchosil loge de, tara loge. No janile ami sige dibong de. Obo hissu noi, ami sige dibo. Buddhore, dhormore, songhore togona gurinei bondona guribe tara. Te se poredi ajar batti utsorgo guribe, sini ami tore bangi dibong de. Se loge loge ajar batti un toyon siribe de. Te tor je goda atto siri ejo ecche ai sotteni, o, prai. Puribar aja elo. Te se iyettun jokke hiju piribe ecche jokkene. Agede osukkuno tor ei punyo bole jadi gom odo sen kamona guribe de, ami ashirbad maribo, ba moitri bhabona guribo, to osukkuno gom obatte. To nangan hi nang de? Nungina bhante. Hi nang? Nungina. Nungina. Asole do Mizo nang oni? Na, na. Hijeni hobor no pang, hi nang, Mizo nang. Oke, hijeni Nungina. To bucche nangan hi nang? Keda, Barpeda. Keda, oh. Jum goro na hi na hi? Jum guri de bhante. Jum, to sara iba, oh. Tinno, oto paccho oyon, dibe. Baji agonde sigun dangor bo ba oye? Dangor bo oyede 13 bojor ottun mane. 13 bojor ottun, okay, okay. Obo ai gom oye, ecche manneyan sire paribe de. Te osukkun gom mukti kamona guribo. Te aro baki iyan ek somoy tumi jodi jokke thangorili, to bocche lone loi je aro ba hi hongor togona goccho gi aro de. Ami be ekkani sige dibong, lajibar nei de. Nabile mui no janong hi guribe mui. Ei je no janong de sigun aro sige dibatte mui gorang de o. Ecche idu boro rasora ecche idu suotto. Idu ana hi hong de bhante no degon do idu. Satte mui idu dhamma torot ejong de. No janye gunore janon tara sige dibatte, no janon de sigunore sige dibatte. Hobor no panon de, no pan de sigune hobor pebatte Buddhor sikkeni ami sige dide de. Obo sale bhante, obo sukkuno tare. Kabani hangakke. Hello. Ibe ekko Christian mile. Dili barottun. Jodio baptisma no oi, sigonottun dhuri bile church-ot jan tara. Seni otte otte nek loyegoi. Nekko olode Christian. Te sene sene baptisma oyegoi. O, oye bol se to, cholo uccho. Sene ene baptisma oyegoi, ei oi. Emon ekkan osuge dhocche bili, osuge dhorine dhori gom no oide. Moribo de sittur lunge oide bile ai. Mane camera-an off gurinei guri je hoda hoye aro. Moribo de. Te yo mone gocche de te moribo ar jinghaniyan piji no oibo ar. Mannye bile honde ta mujunge no holeyo. Je te hobor pai de ai. A polonayo, a poranan jede bulon thebo, monan buje satte ai. Je moribo senne mone goronde, gorbo guneyo adame parai diyo. Jehetu Christian tara, hub ei sunyo do tong thai guri guri thai bile Issorore dagi dagi thai jade. Moribo, moranar jala moribe hole munussore bekkani guriber mone hoyo. Osuk oye hole gom no obo manye holeyo je ekka seretta guriber mone hoi, se hono ekkan daru nigilibo ni, Bhogoban dagiber mone hoi, Issor dagiye Issor dago. He, din nobo tong thai bare bile din nobo Issor dagede ei nungi na. Manye bile honde sunong no sunong guri ai. Ar ta osuk kana do bile, doctor bile, doctor osuk boiddo boiddo osuk age do. Je ja poribo bile. Edokke honde. Je ja. Te yo mone gore de moribo de siyen. Manye hoda bad dinei di. Ta hiyeganor emon obosta osuk oye. Mone gore de je moribo se hotte din nobo hane, din nobo sisure dage tong thai gore. E din din mejoi moribo de dokke oye, ekku no ase, ene purana arebo de dokke aja oye ta. Te bile jeba jadaile aro ekkan jinis. Ar mui do bana ecche hille ba Buddhist oyonge. Baba dagi aju dagi do umurbo Buddhist, sunyo do sigiri hotte. Baba dagi aju dagi do umurbo Buddhist, mui do bana ecche hille Christian oyonge ai. Baba aju dagi do umurbo Buddhist. Ekkan ham goro. Eto Jisu dagilung, Lagma dagilung, tong thai gurilung, Issorore dagilung, gom do no olong, morim boya. Bej din ar bagi nei parapang edokke gurinei. Manyeyo honde. Sunong no sunong guri honde ai, tui moribe do hono honna hobo. Hintu tuiyo hidi beje honde ai, bejera sipure bara. Jebebo parapang te, sari no paribo. Edokke guri honde ai osukkun do. He, Bhogoban Buddhore tobona gurinei guri bile ar mudone doi. Buddhore tobona gocche de, "O Buddho, Issor dagi, Lalba dagi, hoto hissu daginei tong thai guri udo no pangor. Ecche to soronot pocchongi. Mo osukkun jodi gom ole, ajar batti dan gurim, bor gurim manye de." E se hoite daru no heye bare, ide bado heye bare, hotte do. Bado heye bare, pot potte oye, adi se age adi no bare, tottorai de mane ekka ekka ade de dokke gurinei ya. He, sedokke guri ecche se bojor olo hotte babiso. Te ekko hi bujila ei video-nottun? Ar tong thai gurinei guri Lalbare daginei do mone gom no olo. Moribo honde bile je obo, abidone ole bile honde, bolo na abe je i. Jida bulon baji thai, baji thai udi ai, ja poribo je sari no paribo. Te yo mone gore de mui sari no parim a. He, hane, moribe ole so pani puribo de, eto gabur boyosot aro, hatto moribe mone hoide. He, din nobo Issor dage, Lalbare dage, tong thai gore. Mukti oye de noi, gom oye de noi, osukkan daginei. Gom noi di, aro mocche morotte. Ei, baba, mama, aju boronga do je buddhi jela. Bhogoban Buddhore ekka tobona gorong. Ei, bek guri garai. Toi idu lungongi hoide bile Buddhore mui hissu no janong. Mo osukkan gom ole aja batti ani, i babi so. Hi mone gorode tumi ekkere? Buddho dhormot bile maj bagine 100 tenga chanda di porede, dur. No parim ar chanda didai jemboi de uidu. Lok. Punyo no habile hudu jebe. Ek budil lub, lub bej age indi de 100 tenga chanda di no pare. Mo do hini ayo bolje do onele ekko manuj o. Tenga nei, tenga nei, hi ama chanda tele si ekkere 5 mas on, 12 bojor agon do onele. Se bidiredi mot kini heye, se te huro ini heye, duniyar hi hi gocche, jandi munda piyo, haraye hoi hoi obo se. Hi ama tenga un je bagi agon. Sroddha nei jenge holi manuj, dhormo bodoli liyale hi goribe goi? Mon dele ni 100 tenga di no pare de. Pariba si. Oh, dhormo no tele holi ole, lub bej ole, rag bej ole, ingse bej ole, jidu jede jat soddo bodol loi kormo bol je sari no paribe tui. A odare dagine dagi mukti oi patto do eda osukkun gom guri didu, edok hani hani dagette. Je do mora puribo de ekkere. Noi do, do senotte aro Buddho dhormot firi ejon de o. E, jen Ha tui emon sadang obo bole bap dagine hi ajar dagile bole, je tore jonmo no de, sibe to ma noi sibe. Ajar mumi de guri baba dagai je. Hintu monanot je de thai de ede do, je more jonmo no de, ede more de guri. Bappo do je ubo sor sodor bappo. Ei, thik sidan manuj, bul bedon manuj. Buddho dhormo sanne sari jande di, 100 tenga bile 50 tenga de pare, te sigun dano samung da di, 200 tenga. O ma. Iben Buddhor sikkegan tor, iyo halodo sugotte, poro halodo sugotte. Buddhor sikkeni palele, nitigun achoron palele, agede mokko loi aja aji guri suge de paribe de, maramari no guribe ar tumi. Po sabagunore gom sikke dibe, sur no guribe ar tui, mod no hebe ar, hara no hobe, sudur budur no guribe. Miyo tengagun gora, dinno miyo tani lakkoi, beli ole belek gora, pak, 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 heleloni. Sigun de suge paribe de ebarot pelak kera bondo gurili, jandi munda bondo gurili. Ei Buddho sikke. Iyo hale to mokko loi, to bubu loi, to buro bap ma un seba gurinei. Huji raji iyo jodi hebatte ole. Guro noi de, iye buro, buro seli iye hoda honde, iye pagana, pagana seli iye hoda honde. Degong. Ei, pagana, pagana seli iye hoda honde, se iye honde. Ei. Dokken. Senotte, iyo halodo jodi suge, mongole, santiye hebatte mone hole, Buddhor sikkegan gora puribo de. Hi 100 tenga sanda dore, de jacche manuj, emba guno nei tor. Modo haj, harai hoj, ghor gittiyo sole. Iyo hal poro hal sugotte, ek maje 100 tenga dena. Se sroddhagan onni, eto holi, gom hamot ujjogi nei manuj. Ai, uni ekkere moranar bole, joi, joi gurinei guri sorgot jaga pebak hoide mone gorode. Duniyar holibo hobak, mot hiyoi, hara hoyoi, era mai huro hini heyoi duniyar songsarot. 100 tenga hiyongo sanda di no parocche oi, ai hobak ladit pele dibe koi di debeda honi aro. Sorgo idu. Ar dibe ki nai sibere jaga. Se sidi hosto. Dharmik manuchor loge odharmik manuj thele aro hosto de. Honi? Dharmik manuchun jahaman te guri gerai, ham tam guri gerai, dukke mani ole olor guri gum jadon. Odharmik manuchcho hijek hare, ber sarer, tamok loi jor gore. Suk nei do. Sorgo manuchun do santi punyoban manuj obak na. Jebe tui modo bukko, hara bukko, oja bin 100 tenga di no paroj tui. Ibe ele aro jaguluk guribo gi obo, ama adamot ibe ama idu ele aro jaguluk guribo, ladit dabi do ibe ami suge de obakke. Jede sorgot obar ibe tui, senyo holi manuj. Oi je do uju hoda hode maja langi langi leyo. Ek pet rag, ek pet ingsi holi, durbhabona gom chetona ekkano nei. Hara hodon hole sirit, mot hadon hole sirit, pulona tenga un hingiri sokkor guri pagara guri hini hole sirit. Aro ekkere je sorgot bego phulo bittunan Buddher ki joy hon para joy joy guri dagi jokke mone gorode. No dagi diye se pelu bola gun sorong guri bukkoi di. Aro Christian dhormo boi poccho ni hono ba? Christian dhormo te punorjonmo, punorjonmo nei honde je suno se tumi. Norogot pole oi bile goda jinghani bo te agede tui dhormo puri dire uddor no oi tara iye bile aro dhormo. Suni re oi bijor goccho boi. Ani tomai dule norogot pole oi bile ar uddor oi no pare jinghani dige puri jana. Buddho dhormo hotte do pabo olan hoi jebo aro ek jonmo jonmibegi hoito kusol kormo golle mukti oi paribo se sukkun ta. Christian dhormo lole hoide ekbar norogot pele hoide pocchocche de dor bondo hoide ei sot thage bol horbo oyo. Boi pocchone udij pudij no peye gurinei ekkore indi ole sirit undi ole sirit. Ekka sanda duri no paron je bisi murubbi hoi no pare batte. A NREGS tenga do peyot pulona to majik tenga hon 100 tenga dibe hole ekka ekka rak rak. Durga hole bek heje heje guri more sibili mu onyo dhormot jembe mu sanda di no parim. Eto mogorami holi gurinei uri je onyo dhormot jede sorgot, e pagallo aro amai de jetto holi hobak, uyo 100 tenga diber dore indi paro ye indi holi hobak. Uguredi hobakke, dubolla di dabe hobak ibere edikke gurinei. Te se manuj tara sorgot jebare de. Jao, attun odo olode toma hiyongan. Ho? Hiyongot dok dok gor tumi do balokkani tullo degongotte. Jedokko porjonto pakka takka guri tuli no pare sade hi. Ekkan tuliba, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor pore aro rong more hoi jai oi, oye hano. Atte atte guri je songsare gorer, juge gorer jokkene ama. Atte atte je pakka building-o side gora urede ye amattun. Indi yen areyo hub huji oyong. Atte atte gurinei matto ye haba puribo tomar goraniyo ekkan ekkan guri. Ekkan ekkan guri somada gorana, je haman gorana pakka guri doro guri gorana, ditiyo bar thok diyo ore gorana, sedokke ham olede. Nole iye tumi indi ghor tullo, ubot tullo, ecche guri sen tullo, iben tullo, babochana tullo, hoiyen tuli da ghor tullo do hoito doccha o. Hintu 1-2 bojor pore rong more na aro, uye han, bangi pore, ije je sang sili aro thok de. Hal bojong puribo ki bhante boide uri jebode eda thok di thok di sole iye tomai dobo. Ani? Oi o sulon salan milebo, school gun mile soj oyon, hi loi mile dibe dibo, pani porede Buddho hatto tep tep ecche siyong de jeyong de bek bek ki lak piyong de yoga. Ei temporary ham golle mor boi di gori gori thana. Mada muk dori gurana. Dokke gurinei. Tumi do hoi poribar agode tumi? Hoi gora agode, der hat gora ne agode hotte. 157 job card, monitor ijebe hoi gora agode. 200 ghor agode. 200 ghor munichore et tanile se jere di pariba, JCB tanile se jere di pariba, hi no pariba de. Songole chetona thele. Manyo murubbi sikkito mohol hoi ekko sagori ola ekko tarok dibe aro tinno ekka sok mu putte manuchun. 15 guribo manuj no lang, 200 ghor no laibo. Manyo murubbi sagori bola hoi ekko sikkito soge moi dikke manuchun 20 jon manuj songole goda jaro suri jon songole de. Tumi hamakkai song nei janotte nyuri thago tumi. Manyo murubbi paccho sobo debakke ai member BCB. Adamot hoyekko buye jume bade habare bai hoyekko debak, sagori bola hoyekko debak, BMA bek hoyekko debak. 20bo manuj songole 200 poribar manuj song obode. Toma hiyong more nyuri no tebo. Lare bengot te je, ekko munichoro nadinune building tullon, lare bengo hoda hoyong goi je gele ele no gatte tuyo. Lare beng de ama adamo huledi je yocchi o bande. Je ojo bande lare beng. Iye bande tumi je goro, Buddho hat dejona gor, building. Bande dai de goran seni tari pakka bu, building. Je ojo. Te aro indi ekko hall agede, si bande ekko guri thebatte, skating song goda pakka, tong, tong, tong pakka. Aro uju babochona goran, sigon nanede goran building banebette podo, podo, podo gotton de aro. Hudukko manuj mone aro lare bengot. Lare Sondro henette lare benge. Hugigune lare beng nang guri donde, lare Sondro ekko manuj elode. E tattun satto boji ejakke. Sattottun ekko duro adamot bode, sobo ta adamot bode, jamei tulle dokke guri. E ekko munichoror sobo posabar docchu. E jonor serbo paccho, serbo paccho po oyon. Paccho paccho ole paccho 30-cho nadin oyon. E 30-cho nadine building-o pakka. Bande thaide gorano pakka. Aguni salano dol tumbar pichol. Bande debar gor bek skating bola. Ekko munichoror nadini. Tumi to 200 poribar. Ne holeyo dukko dena udibe. O, mui sangotte hong, sigun do aro state-o under-e Lunglei Mamit district-o manuj hodor dugi hor hone. Hissu tenga nei, facility nei sidu. Jare oye hono facility nei, Bhogoban aja jabo duk hosto guribo te budget duk no gore te sibe te. Toma idu mui honge, hissu ham nei, hudor ham nei, alsi ole yo MDC bo gorot ek maj magana bak hei de paron jodi. Tumi paro hoide, MDC bo gorot ekka ekka gobi paro aro sunong sunong guri. Mogoda MDC sappe huguro bad de de bana bana re isa. Gobon aro gom bhat hei no pele. Jeda heba boi ek maj song bana bhat. Hama sidu MDC nei, state o sini. MDC nei sidu, ei sei nei, hissu nei ama sidu. Magana bhat hebatte tumi do hui. Miyo tana pureyong, dhan lagayo pureyong. Bui sullo October agedi ek bolle mari ejon, ekka homo no jode ye hu guri MDC bo gorot onege jan je sen guri. Edokke gurinei. Sidu magana bhat heye nei do. Ai ekko munichoror nadine jodi edokkani hiyong pakka tuli pare de oyo. Ar 200 poribar manye hajar oleyo jar ole jodi aiyo no patta o, hamakkai song nei obo tumi. Mane golle yo settoman doro moro noi yo obode. Joraban hamot ejo ejo hole 200 gorottun hudukko hamot. 200 jon ejon ni hamot ejo ejo hole. Noi jon obo. Eleyo ek dagi energy ejo hamot ecche de dokke. E somoy bo tok tak tok tak guribe ki jebak koise. Hiyongo hamot kole, ama idu do hiyongo hamot ki? Ejo ejo gor banei ekjon ejo hile omuk haman guribo hiyongot. E murobo gola de ye tumi 200 giri song ole JCB no lagibo de. 200 gor manuj song ole. Age hudu biyen do je JCB ma bui bang de manuj. E murobo gola de, 5 tenga horoj no obakke tomar JCB tenga e manjo guna 200 gor manuj. Hidot guri. Ama idu do dojo ham jani don de. Ejo ejo hiyongot bile omuk ham obo. Gor banei ekjon ekjon bile ejo. Gor banei ekjon ekjon manujo dega nei aro bekkuno. Ar sini hi debede ham obo? Otoso takkara hoi hoi Oboladi sat padat, bere hara, ganja hani ekkan mokko hadigen ulurulot bere hi gurinei guri beradon je bolle mari mari, bolle mari mari. Ai he ghor banei hiyongo ham mane ama ham gurinei jokke tumi goji loi pariba. Hiyongo ham mane ama ghoro ham be, siyen ama ham be do. Ai he ghor banei ekjon, sejjon, pajjon, sojon manuj ghor giritti dige emma emma sela boi agon. Ghorot o jodi ham no thai de oi, ghorot ene serbo paccho mile motte manuj boi agon. Ekjon noi, bekkune da bej tele ekko bara niye thok ghorot, baigun bekkune ejo. Ama ham be, ama hiyongo ham be, ama dhormo ham be, ama mondiro ham be siyen. Jabot no puroi amattun o gora puribo de na. Ama Changma-une hamot ele hi guribong songe manuj? Di sot gorottun ebonge bana bana hejjon, omohodok pegede pegede jol guri tara ejon de, mobul iye gurinei hetto hutto manuj hamot. Se moddhe do na atto 10 jone ham gotte gotte ranga uri baigune bana golpo mari mari, mobile jei jei, gaan suni suni, pere pere golpo mari bekke se lecture maron nije hiyongo hamot ele. Nijeyo ham no goron, mo habor dibo hoda hobak nije tara loge ponjayetto noi. Aji bek kolor obo guri bek, aji bek siri, 9ta no batte siri. Ui, rural bank-ot ole ret 12tattun dhuri pacche de paron doi tenga hubatte. Hiyongo hamot ele 8ta no bacche hakke mori jebo. Gorom bei belo atten nille pet pure loi mui jangol loi siri ti. Jebak koini, ase muni chor ham hi del dagori bollo. Hiyongo haman din maine 10tai batti, 10:30ta song guri gonge, ekkena ten no gurette, belok, eda, eda, eda. Ecche 10:30ta hong. Iyan ye jit battele pare de ai. Ai no batto. Paribo do. Lare be ma dami one, ami sadara bane, hure lak bane goro sadara, desona goro sadara, iye bane tumi bijor goro, iye tumi. Bade gure guri ghum jebatte, dala guri ghum jebatte. Seno starting song sadara obon tokta iye dinedi dol uye no pan. Aro bik iye siyong rane de bade siyong ebar seno sadara banebatte plan gotton de tara. Ar tumi iye no paribi, sidu ek tenga no pai hono. Paribi hi, paribi. Ekkena jit baj bajona, jarel suri puroni nang ekka pudi tulona o. Ago dinot jarel suri ole gum gumi adam, hoto buro buri, hoto man gen. Jarel suri hulle hode goi, nang dede goi ekkena ojol oi se ago dinot. Grouping center, BHF center, gum gumme burondi adam, school mondir dol elo, manye sigiri nang nidak jarel suri gen. Sei nang man morjoda bajebatte song guri ham gora poribo de, bala obo poribo de. Thela theli, thela theli ei sei guri mane seng guri thele hono din ekkan gom ham no. Te majik sanda ei dokke oleyo. Sindi do hi goron? Bine major hiyongan dekkone, bine major hiyongan. Mizoramot bettun dol hiyongan, bine major hiyongan. Dol Burmese design de guri ekkan hiyong degone no dego tumi okto okto. Dol je bine major hiyongan. Tara do redo no lage, dino no lage, ejo ole put, ejo ole je jeyo bine major. Bine majoran agedi duniyar mod bejiyer modo gati ejode. Agedi. Se bine major ikko poriborton ole mod tot hissu no bejona. Hiyongo ham goron, ja ham de gotton, majo manujo ikko balukko odon de poribarot, oyon de pori dorono. Dhormoan pala gocchon de dokke dokke gurinei guri. Bine major hiyonganot jiyo jiyo bande dekkoj do obo dubo de. Dol Burmese design di baneyon de, ui diber se pure ekkuno Mizoramot bebadon hiyongan ikko siyan agede. Duje tomattun bej sigon adam igun olode. Headquarter puribacche manuj, aro state level-or manuj. Toma idu do suddo no ole ole je ek tela po, tumi ekka ekko se po. Ikkunu sub village do siyen aro. He head poribar, hottur poribar manuj. Seyo de bine bazar hiyongani ede yo toge dile paribo ye. Dol jara ye do. A tara batte tumi hitte no paribe. Pariba do. Tara hi goron hobor pone? Jara ye ekdinor energy ek ham eleyo ekdinor hiyongot phul dibekke tara. Tin dinor eleyo ekdinor dibekke, sen baneye agede rule tara, hono jonor inspiration nei. Pach dinor energy ejeleyo hiyongo nange ak gurinei begottun age ekdino. Hiyongan utsorgo guribette mane badi sukko rong suribatte no ulotte hobor pone. 14 dinor energy ejette, 14 dinor goda tenga don de tara. Goda energy ejettun ami no hebonge. Sorkare dede tengagun, hamaniyo hiyongot guribekkoi, adamot guribek, siniyo ham olo. Ai na je jo habbo iben do goda. Hi ham bagi tebo ai adamot gome guri gurile. Thik age? 14 dinor energy ejo ham babi so bekkune done idu di paribo ne. BJP murubbire tujjo tujjo eragani obak guri guri hebak e Soitoli tor ragedi mole. Di dinor tin dinor agedi mole hebak dong noi. Thik guri hudu ujjol obo. Se dhoronor sroddha ekkan iye thele ya. Mui do bek NREGS-tun do, se hoda yo no hongor do. Te je seni loi, ei seni guri bek NREGS-o iye tenga loi. 5 dinor ejok, 10 dinor ejok, bar bagene jokke jokke eje 1 dinor pakka ragebakke tara, se barayo aro voluntary donation goron tara, se barayo. O, edagot bile rong sorade, bile marble tiles lagade, tengani olode 14 dinor NREGS. Huk, eyo nei, seyo nei, sroddha, ekota jinis. Ei jaro sirenot bana huribo manuj, thik oi ekkena huribo manuj. Hissu ham bagi no tebo tomattun mui hongotte. BJP murubbi, lega pora o parigun hoyekku, bade habore habodonne ejono BA MA hoyekku, ba edokke egun samale, tomare huri honna diye je paribe, sa hoitte bode ai, ejono iye gurinei. Song gore de, geniyo gore, bijon luk datta gore, boro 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 meeting-ot do, ei marilung datta luk gori, onege ama Changma ya. Jebongo siri, juru. Seni ole hissu ham no pare, mone ole 1000 family o, hissu patte no. Sotte dhormoganore jago ekka, jagi udu jitbat bajo. Jaror suri hole onek manye sroddha gottak, onek sunam tomar, gom nang, grouping center-o puroni nang, pudi jeyegoi. Ini ji jitbat bajo, bana bana maramari gora jer ole tam dige no jebai, bari video viral oi tomar, ini no jebagoi, like gore para. Parile mui do hongotte uguredi BDR hembogan lamba darigun dogoi na obo sore sigun. Hoito lagande ama Changma unore. He Changma Changma maramari kiye tok pal dige jode aro edokke no guriba. Gom noi laj gore para. Buro buri manyo murubbi luge songsare san aro. Changma jat ijebe laj. Na bile tumi jaror suri ene bana tumi lajebade sene amalottun no laj gore. Ba, he bala no ye Changma igun. Hi adam dige nan je kara ni maramari goronde obakke. Ei jugot seni aro aga jugot gocchonde seni alada. O, sikkito manuj, BA MA bai, manyo murubbi, buro buri, ei sei thar. Ekkan soro jeni ole hodokkani hoda thai do. Rag udile bili, gom udile bili, idukko pal dige ja pore nahi adam dige. Laj gore para do, amonoro bhante ijebe, hobakke ma, igun bile buddhi ikko ba, bujo so. Hiyongani sele banga banga hobak, indi ucche, undi ucche. Ado maramari gora jidukko manuj jan igune hiyongo han gorile goi goda matto tuli bile bakkoi hobakke mani. Jidukko manuj jeyon maramari gora madi habi habi de, di din tin dine pura oye matto. Ekke saiyan no oiba gom noi. Buro buri manyo mundi ekka jidukke ekka buddhi suddhi lonei loi ham goccho. Jar dujo no sada ije. Sen je ekkan moitri hoda batta, buro buriye, murubbiye bujo buji jene je hoi je pare de sini thai do. Ei sedokke, urum turum guri bek hamani no hoi do, laj gore para iccho do jai hok. Gome guri thago, dhormo alone loi thago. Morileyo Buddhicche do tumi, bajileyo Buddhicche do. Ami morileyo Changma, bajileyo Changma. Morile tumi Madrasi oboi na hona tumi? Ami tumi morile Bihari obong goi nahi, je Changma do obong goi di. Te bajile Bihari obong na hona, je Changma do obong goi ni. Bajileyo Changma, ami morileyo Changma. Bajileyo Buddhist, morileyo Buddhist. Senotte amar je ekkan hojpana tha pore, dokke gurinei gome guri thokko. Time-o bek oi jalloi, bekkunor suk ok, mongol ok. Te mui do ittun aro jemboi, hiyongo ham, ei bhantere yo buro manuj, te mottun ektal boyos ebe, duno mottun boyos ebe. Mo dokke iye guri, ene do thonok age, hintu tobuyo hoito buro gudige hodokkani jinis je iye thai do. Senotte suge duge ringi seba, siyong tiyong gome rigabi, gome ringi seba. Je hono ekkan ham tam uno thele, jadi jadi ekka gurinei guri. Ei sigon sagon hamotte yo din mane goba gobi, daga dagi, pegeda pegedi guri pele. Hudu dhormo punyo sini. He nana rokom somoy hada na oi diya. Senotte hiyong tulonan mane hi, ami suge thei paribatte, santiye thei paribatte. Jara jara dhormo bodolinei onyo dhormot jeyon, honobar tara bhulon sigar gurinei guri jodi ami aro Buddho dhormot firi ebong ei chetona jodi jagede oi, ekkore huji tarare welcome guri belede. Mui siyen degongotte. Amattun strategy bodola poribo do. Sob somoi mogorami geno siyen no noi, ba ekka uye no noi. Hodo somoi hodokkani moitri koruna loi. Hodokkani adamot mui hi degonge buccho, senotte hongotte, tomare hongor hi noi. Hodokkani adamot hudukko manuj bhule bedome onyo dhormot jan. 2 bojor royegoi, 4 bojor, 5 bojor royegoi. Jeredi tattun ebol sadanga bab ba dagine dagi je illo oyon, ebol munuchchore firi ajon noi se, je firi ajon noi se, lo goromot geleyo. Jokke mui bile aro soromon ombi, don ole bap ma mocchon, bei bondhu mocchon, sokke gagai poranan ekka sigon oi, don ole peye baloi mone hoi je. Ar sin no juroi, bana bana ekko gaj hotta hubi di doi, hi sin jurebo? Mongol Sutro nei, ekkan siyong dan nei, moitri bhabona nei, hono pani dali no dedon, hi sin jurebo? Bana bana eguri ekku guri sin hubi di doi, sin no juroi siyon egon. Honegor agogot gene bule obule golle oji. Abode bibode bole goi hono ekkan sedokke iye bole goi ega sik sikke pilo. Karon ami dhormo hormo guri de manuj, bap ma gedi utti mole dhormo hormo guri di do. Edok tui dhormo bodol ditte sen tui moccheyo huk guri gari lego. Hubi dile ekko gaj hotta ole sil ole ekko hubi dile sai juro. Moitri bhabonayo nei, Mongol Sutroyo nei, pani dalanayo nei, nahi ekkan siyong ole dan guri dongor ma babo mane, siyano nei. Te piri ejon doi hudukko manuj de. Te ebar lo ole hi guribak, mui bile Buddho dhormot aro piri ebatte sang. Tui 10 bojor olok Christian oyoch, tui onyo dhormot jeyocche. De, 10 bojor majik tenga. Yar bade gorib manuj, ar jao gai, ekka je khoma gora nai. Oh. Yar bade gorib manuj kom oye na, ta bhul oi te buji pacche ebar, at least piri do ejer loi na Buddho dhormot ba soromon obo gi. Paile do 10 20 tenga dore, 50 tenga dore, pocket-ot jidukko agon tuli diba gorib jodi ole, soromon obar tenga motte ai de, ai de, bei. 1 keji sol tuli di ekkena polo na dile soromon obo oi di, 10 tenga dore tuli dine soromon bani diba gi. Ami udo guri hudukko committee-ye hi guri, 10 bojoro sanda, 10 bojoro sibur danor tenga, 10 bojoror jara hoye bhikkhu abas tulle, amar Buddho hatto tulle dukko tenga lakkun ijeb guri garai, bekkune plus guri garai 30,000. Ebar bade benne benne pakke no pare gorib manuj 30,000 tenga sanda turile, tar ubore ejanai no obo te iye hon. Buddho soronot, dhormo soronot, songho soronot aro ekbar ebode manuchchore hodo somoy ami ekka rag goranar, no bujonar karone tare ektal sanda dhoillo, tarar ejana no olo. Ta poredi tar puo saba nadin pudin bekkun Buddho dhormottun bonchito oi thebak. Buddhor sikkegan do prochar gorana do. Buddho dhormo no pande sigunore pai para, no bujonde sigunore bujon para. Ar bhule bedonge gele jeye. Ei bidire je toma bhante bo siyong hiye do, uboi no ai, uboi no tai do. Siyen bujon ai te kappe gurinei. Ar thik age, te sanda no dile 10 bojor onyo dhormot jeye de ai. Je ama Buddho bo andere bandere no tai do. Ama bhante uboi no tai do je. Hi ong hamani je solle do. Obo be. Jokke tor bhulun jokke buji pacchoi, tore sanda tanda punishment hissu no dhoribong ami. Ikkuttun dhori somor jokke January somli, eje barot January tun dhori aro majik sona janda de. Somaj je lage munichorottun, ami geti bei, jati bei, sakko jati, Buddho jati. Obo February jodi somibar mone hotte oi, obo February tun dhori tui sanda de obo, sroddha ei dokke guri de. Onyo 5 bojoror, 2 bojoror jere bulon onyo dhormo je igun diya no puribo ar. Ei moitrigan guriba tumi de. Tara jodi ebar mone honde sedokke guriba. Strategy bodola pore ye amar somoy somoy iye gurinei. Jahok, bekkunor suk ok, mongol ok, dhormo gyan jagok, progga jagok. Ei jaroi suri puroni nang, sudin, su meye doye, dhormo horme je tumi parodorshi ela, ei jinissani bekkani aro puroni din, suk santi tomar firi ejok. Dhorme horme uje jedagoi, legai porai uje jedagoi, gyane buddhiye uje jedagoi. Bek hittedi tomar dhone dolode bhori udido, alsi no oda, ham oda, niti baleda, ashirbad peda Buddho dhormo songhottun, bor jon siluan manjottun. Ei kamonagan gurinei bhantere aro ekbar juju gurinei mo odagan thum gurilung.